Nénten sué ngecep bagia. Inggih, Ratu para pamiarsa makasami, nénten sué para panjak iriki ring jagat Bali ngecaping né madan kerta raharja bagia ring sajeroning kauripan, punapi raris? Duh kitané mangkin prapti. Sané kabaos rwa bhinéda, nénten dados pasahang, wusan suka né mangkin duhkita, duhkita mangrauhin. Sing katandur panjak. Pamiarsa, aturang titiang né mangkin parindikan tetanduran panjaké dawegé punika. Tadah mrana nyantos lisih. Pih, Déwa Ratu Agung, napi ja sané katandurang, napi ja sané prasida katanem dawegé punika olih panjaké, sahasa karejek olih mranané sané akéh, katadah makasami katelasang olih mranané. Ida nitah panjak sami. Ngaksi parindikan sané kobet kadi asapunika, raris minakadi Ida Dalem Watu Renggong nitahang panjak Idané makasami. Nyomia mrana mangda kayu. Titah sané prasida katitahang ring para panjaké, para panjaké katitah olih Ida Dalem Watu Renggong, lamakané prasida nyomia makasami mrana sané nibénin. Masadana antuk yadnya. Sarana sané kanggén rikalaning nyomia sarwa mrana wantah malarapan marupa yadnya, yadian upakara. Nanggluk mrana kawastani. mangkin gegalangan antuk titiang aturang yadnya sané kawangun pinaka panyomya merana inggih punika wantah mawasta nangluk merana ketah kabaosang. Genahipun ring pura Besakih kocap. Mungguing genah yadnya sané kawangun inggih punika wantah magenah irika ring Pura Besakih, wantah pinaka murdaning pura sané wénten iriki ring jagat Bali.